Hindi na kayo kasi Jong-Jong. Jong-Jong. Jong-Jong Jimmy. Bawal. Maglalapag yung ano, hindi na sorry. Sabi na eh. Lalaman ba, no? Tawag ka lalaman ba, no? Bakit daw? Sara? Loko, pare ko. Bawal. What is your name? How old are you? Count. Salado. Tagalog. English. I want. Sige, kuya. Dami ah. Ako nasira na yung plaka. Ano yun? Bubot. Ano ka, may good? Good? Sige, kuya. Oh, salamat! Padala, regalo ko! Sige, kuya. Wala ka pa Ano po? baon. Pengi isa. Jong-Jong daw. Ay, ito. Ito, gusto ko ito. Yan. Sarap yan. Sarap. Sabi mo. Tama. Bye-bye. Ay,